Phubala maning laikai singrairok lokon high canal da kuki militant singna chingdagi kumtharaklaga nongmay kapsilakpadagi lawmi ama asok apan nanghankibaga mari lainana laibaki authority amadi duty tawriba central force na sengdokadabani haina Cocomi farmers wing na taksilakli Imphal West ke lamfel patalaiba loop asigi mayay sanglenda pangthokpa pawgi mifam amada wing asigi convener AB Alangbam na Irang na sokhalaba area singda kuki militant singna chingdagi kumtharaklaga lawmi singda attack tawbagi thawong chathaduna lakli lawmi sing ngak nabagi damag deploy tawriba security force singna kuki militant singi michang changba manba mawongda athingba amata pidri thodok thokfa maduda leiba 37 SSB battalion ge Personnel singna kuki militant singi mathakta action lawbagi mahutta lawmi singbu chain khro haikiba asi wakhalon karino karigumba thawong asina central force sing asi kuki militant singi michangda leirabra haiba wahangama lakli haina fogdokhe amaromda state asida thokliba lana sina maram oiraga sokhalliba mafam singda leiriba lawfam singda kari tauba yai natraga yade lawmi singna karamba matamda thabak sugani haibagi matangda Chamam naba kaya leire kuki militant sing free tharaga lawmi singbo awaba nanghanbagi thodok ase makha tana thokhanbigano athuba matamda district administration amade marilenaba SP na lawmi singbo wakhal tahannabagi mifam ama kaubiyo haina convener sina appeal tawrakli kokina nungmaina lungmida kapiba mafam adugi manakta central force deploy tawraga lay central force na deploy tawraga leibase chaurangna 30-40 meter khatani yamna lapa range nate nongmai makhon nipan mapan gumba kapi hai central force singduna attack tawraiba kuki militant singduda onjalaga moigi against the attack tawbagi mohutta lawmi du oina noi chen gro thawai hingnabu noi chen gron hai masigi thawongje ta sengna masi hangba yaba wahangni kuki militant jingi moigi tamthiba thodok singjida central force singjana mokugi michangda leiraga thoanbra haibagi achoba wahang ama lei masigumba thodokte thodok ase tasengna Cocomi farmers wing na yaningde condemn tawi